Pasian kammal pulak theih nadinga hun manpha hong pia i biak Topa Pasian in minthanna tang ta hen. Tua banah hih channel hong subscribe sak mipi teng khempeuhte tungah zong Topa Jesu Khrist min lungdam kong ko a, note na khut kong len hi. Tuni-in ah Nasepte ahih kei leh Sawltak a lian 1 neu 8na ah i gen nop in witness, teci na ding hi cih thu hi. Hih teci cih tawh kisai-in ah Lai Siangtho siamte in ah martyrs na ci-in ah, martyrs cih ciangin mi ta muh, pil a zak, khut a lawn cihna hi. Nungzuite in a muh thute uh gen lo-in om thei loin nasiatakin a sih tanpha un ah Jesu Khrist a dingin teci na pangin na nungta uh hi. Jerusalem na inn sungah Jesu Khrist a dingin na nuntakna mite in, na innkuanpihte in hong mu thei hiam? Jesu na inn ah hong theihpih hiam cih zong khatna kingaihsut ding deihhuai i sa hi. A nihna ah hih witness cih ciangin ah mi kiteng khat a witness-te in ah theihpih hi a, a witness-te pen a kiteng, a tecite pen a kiteng hi lo hi. Tuni-in zong Jesu Khrist a dingin na kalsuanna ah Kha Siangtho nasepna na muhte pen nang pen ah Kha Siangtho hi lo-in ah a sem Kha Siangtho ahi a, nang pen a mu dingin ah ama nasepnate a theihpih dingin ah Topa in hong deih hi, hong zat ahi. Tua ahih manin ah khat veivei ei a sem kisa in ah Kha Siangtho nasepna pen ei sep kisa kha hi hang, tua zong khelhna hi. A tam semsem kiniamkhiat a Topa nasepna, Kha Siangtho nasepna mi ta muh a, khoih a, Pasian vangliatna kilangsak dingin Topa in na nuntakna hong zang ta hen. Amen.